Я ассаламу алейкум. Бүгін мына сыртқы профильдің бәрі қатайып бітті ғой. Топырақтың көбір араласындай. Бірінші изначально болған деген ана көбірмен бәрін араластырып шықтым ғой. Төртке бір қылып. Сосын қойдым. Қойғаннан кейін жаңбыр жапты, жайлап отырды. Сосын қайтып бетіне көбір салдым. Сосын араластырып қойдым. Топырақ мынандай қазір. Бірақ осындай. Суын кіргізіп қойдым да, бүгін жалғап тастаймын. Тоник, екі тоник болсай тұрып.